Wachinse chiga ni chia Afrika ya mocha. Noko mwanonga Edwin Mukahime hapa kusi Global Radio. MCO Gabra kijana mtulivu naonde na nje. Bazunge ba. Bazu, umete kidega ndemete. Ndemete ngwendete kabisa. Torochi esuti onywete. Jine bounce. Mebere na sare nemia na nemebe. Nemia na nemebe. Teba ngobobe. Obe, obuya nobo kero gwetanchira osikire ngobwate bese. No ende ise meeting? Osikira kwa gwekero. Kwa gwekero. Alafu mboli obobe. Mboro biwona. Masabete ni mani kanonge teni bobo. Yesado ibudogodo yobo biroma ne. Yani mbwate. No bwate. Ni mbwate. Ubeto no bwate mbere gora kiri ko muchanga ndoziga ebate getorwe gendo. Bate getorwe gendo gichieto kolende konyora tubwate sometimes by this a challenge. Bete bechaki geteka goki okoyo gari msewa tebanga. Uyu gocha. Angalia Bazu anakuja. Muganye kwamba ukagaja. Kwenda na bibiti. Alright, waje madera boruya sembe kurukonga request hour. Nende gigando chinga no torega semo ya YouTube live. Onye korega ibuke gimana bogo share stream ye link nya shake bisa tunyora manta bange ingwanira twende kwanira by the way. Yeah. Ndongera yangu nete sana, ndongera yangu nete sana gare chinsemo cha Mombasa. Ngete ngwa kiroche naye. Na inche na kiroche. No to mugano yuasini ni gagusu. Wano umungwana gete na kia korokwa. Mungwana kuruchi nsemo cha Mombasa. Ite sana. Rieteri Swabir. Irire Swabir. Swabir nani yungi? Rieteri. Abdulaziz. Hegento mneke Abdulaziz. Mungwano yobono niga watete enet. Actually umuntu orenge koswa ase a building. Mungwano niga re watchman. Basimbanje umule metena lengo molendinga kigete lakini ni story iri tukolinga ono ngona ukarese geita kia SR ndete kampuni ya yobosi ya Ajab agakora akaromo ntukagoswa okorokana igamo doubt tigo scenario is alleged no moibyorenge ona akaire getambukiro gete abantu abange banyarire gokumia igetambukire ekyo nkeringa igabwatete enet yabange bayito togotumia wesibi iga gusi meti ngumbu gwase chinse chinde gotumia abakali chinet chigwesibi enet iri kuruzi bobe ekuruzi chilana keregendo ono gete by the inkeri kiamaseko ndobwe ndigoseka by the way tobe ndikora kinaye maino nyendiri konyarikana akirende rito kwana wika maino wika maina so kekere to kugamba lakini nkirigendo kiyeke Mungwana akabwate net yeri akayokie kibiriti akayemo kigoro kagotonyeri omubegu oli ukagire ko bomubegu agasoko motonyeri. It was very inhuman. It was very inhuman. Yani ngo chikorengere mboro kiobo umungwana oye aigwete gose. And by the way mete esuri enjira kwanye bekire nchinjira naye so mando chingere ngao sana. Asiki. Asinge ncho umuntu ojo igabatete nga he trespass umetora nyama chiko narabekire garia nga togosoa utambuka se factory ya Ajabu kwa role ujera kamereria agatambuka aga trespass tali ngachite kuiba. It was all about trespassing onye njira kibwata okay lakini ndabona bagatanga umetono kera babere batabana ki iga kagiru mukagirwa bubwe sindio mukagirwa bono ingendo yanje nakumetuma sacho oyo mede tote anga abantu bane ndubata manyingalia yamanyingali umetora ora yunga ya naigulo nenchimwanya abantu ngo kolera bo akabwata gende getangani akaenda somotewe post yestima akamutinga eklipo kinakara kini okoba kereke bitu tanyare ukubekera asembe mwancho murigereria no nayo kirigiri nabo ukuyiririga liyawo neri yose liriga asinge nchika musibeta amagoko akamusibira nyumote akabwata amagoko ali agasibamo kerasiba akamakolete net umwanju muri net yeri bori eri tokwebisomete eri nabenga nylon alafu akamakoeto umete karogo tongendo une nylon ebintu biri bigotonya bigusamba sana umete kalento akarosi chifanda chifanda ninyerete okoyo koboko koye lakini oye borongo se etware
etuare kwerende form wende kwa ebe round lakini umetenja tu akairosiro kurtagaiga kwartansi kwa kamera kwa burungusa wasalira lakini imagine nga enati kamanya gusambo akamonda komete tiande nganchi no kakamonda asengencho elia sibiro bono nguruchya enchiri asibire amago tonyeriwo otonyeriwo sinogoto otonyeriwo umurubira amanchari ye neti elia muri tumena kindanya beke that liquid nende mete negende kigusamba sana na kiumuntu uyu kwanza turachakira na kiumuntu sacho yiwe obo no nene mono yani utanyare ku explain obo nene endo meto tali mondo kwanya orenga bibire gendo kiao utali mondo kwanya orenga nguchiru kuibe yani is just a suspect yibone bwente kere umuntu abwatiru negento uneke bose no nyogosa ngitambukiro ki obwente kumuirera kere kwa monyora gitambukiro bono timanya tukuririsha bikiri tatu teiborongenga ikekore ke munakibwete story ibucha umuntu aga trespass akakairunga no moibi akabwato agatingwa ase a post yestima umuntu agacha agatongie neti akomutonyeria manchari agusamba bori akomusamba bemete kukura arenge sana kore clip ekyo arenge gukura sana lakini ulitabwate mabera aringa gakia ati gantike amotonyeri akumuchuata gakumuchuata ube sana akaiwobe ayo mwancho murigireri aya mangana na kyonyarochi ngubwata mamochobono ga ngutora bekero okobosiga bono musachu ya soko wa marorao ay uroche mbiyakore 0753241889 nere nambete studio 0753241889 abukwa mbogochagaiga otinga ayana kyoro chamangana metengendeke umuraria ngia korekane tasigitiga ngenanka lakini kero kibone kiarenge ntebone kibyake kubwiki nkerigo saba rokibasambetu tali morogi karati kamangana morogi ere aiga ere no mwibyo bwatetu akabwatu nandache nkenyomba ke mwanena kiyaba iga njigo so nyomba nyoro mu kamondo kale nyaro nkurere ndabantu bacha kera abantu bacha abantu banda bataka kimutige umurori orenge nyaro gari aranga kakibantike gari kuna upenyo kidogo hivi achikeruno bona abantu bakamubekerera bakamulindo kyageka obaka gonse musacho yo mana bwato muyo kera bwato muyo ogwikaga lya kabwato goto kera bwato goto akanacha bado pakana igurenga ninche nana chu toraigwa na bado toraigwa genda akorete next na kekebe kera nacha akamakoreta isakarari arengensa we nylon akatongia yawe ngwana akonya chikichansariga akabwata iga gatonya riga ari gutukuria nyenyire inyora ngobusaru uri gukonya nyugutunkoro mboro no mwebi by the way obwatu red handed nyara renge ekerengere lya bwate no na nabokoranga nekyobu ibosande kwa mubwate negendo kyobu ibi lakini to that extent umuntu akogenda obwato nyenyo guto metoko nyenya guko kuyane discipline etenene sana nakyo chisoka sabana mete ono igara gakubike Marvin atube kabisa gekorono bede amatongia kwa no balance ya remonto balance tare balance maite biology na yanchi temona abalende amatongo rengore tare balance lakini bono roche turatiga mangane chi balance icho hii ni adhabu kali kwa mwere kwa munyenyiro goto umayekoreta lisakare nylon otongi obekerere. That's very inhuman. Very inhuman. Timete mwancho mategena bokuga manento ya masemo orwe ebirengere bya odotenga na kioroche amanganaya odotenga ki ebinto biregabo ototeina ayena kioroche ngo olengo mogoswa ase amangana ngachika myaka chiduka gusu ngwera atore asembe kino chikuriye chimesmes chao lakini wale kunya gusama matera tafadhali chama tano cha kubwatu kera chigwika chinsa 11 igori 11 na ngubwatu kama matera baka 12 asengenche request asaboni gantebingo musacho oyo ubwali takatingo mu muronda koba aitane tia machiko akamotinga akalete neti agatonga gachako mu tonyeria kumuchuata ayena kioroche bono ngotoko kosiga bwo ase eyo netane tia machiko sanganito yamaseyamo 0753241889 ngachiri ngwato keli tangazo lirega iga kwire na sembe oni chikurigeri chimesmes chino muarule ebirengere libino ime yabagusi global radio ko what smartphone just google Koniga Farm iga ganko Koniga Farm
abo tubwata mabere amange gutagite kugura ng'ombe nero nabo konyora lakini mono na mabere na manga per day na tukonyora over 100 liters na igo munye kubwata matanga kubwata shere tukanya kuchandika tukanya kora mabere ye packet ake simikonika farm mchuo ya mabere atuwa ngo na bakonyora 40 liters nobwata matanga 40 liters nobwata kirageli 50 liters na bakonyora ande kutaka kuondigia na bakonyora se nambe ye 0722282631 Janet Usonye go korbo songo usukunye korunse mende yonsi kubwate smartphone just google Konika farm ya kalenta bakageita Somotoria dote bana ngana lya tworo kirenjera na are na intwe aigarero korangeria rencho twa somotoria dote bana ngana lya tworo kirenjera na are na intwe aigarero korangeria rencho mogo kona toyorore shinkoro kuchia chenekire na tororane no motoya senge yobotambe mogo kona toyorore shinkoro kuchia chenekire na tororane no motoya senge yobotambe abake iwe lyogiriaye ngoro chichenge no mogoko tomochorere aboyoito tagote banancho mogoko na toyorore shikoroko chiachenekiri na tororane no motoya senge yobotambe mogo na toyorore shinkoro chiachenekiri na tororane no motoya senge yobotambe Area mona intwe iwe lyogiria ye o iweri wango sorora re ogoteba nwa bana bane incho mogo kona toyorore shinkoro kochia chenekire na tororane no motoya senge yobotambe mogo kona toyorore shinkoro kochia chenekire na tororane no motoya senge yobotambe na
twaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Mwancho matagarari samarieta nguru kusaro nchangu igontegerete radio station ekorukwa bagusi Global Radio asenge ncho yobasemia inde tonyaka batogo serio botaka seitogusi na inche kurwali kero kanguru kweli asmabiria ni gontegerete omugusi Global Radio na abagusi no mugusi tabauti akinero nche monon konyeruka abagusi Global Radio mbuya mona sega siengia to kwanyarane to serio botaka gusi yeito yali konyarikana gaki timotiga momente mbuya mono sana. Okay, abantu baminto iga ngontegerete abagusi Global Radio. Nchutwensiga iga turageramo chingeni no chire chinsaga omotere linagu byonse asoboamo. Ndorwara ndobwena kero kiombura twarwara kero kiomuna kera. Twensi tutochamo gaiga ase abagusi Global Radio ambia mono. Okay, motegerete abagusi Global Radio abantu baminto murwara corona nebo kara America. Inju boka sanitizer ekorusie binyinyi byonsi pinta kobise korwabu ntobwato umurubo gosambo bokima nesuguma tori obokimekeni karibu. Emotegerete abagusi Global Radio all the way from Nyacheki. Thank you. Unasikiliza abagusi Global Radio. Right, abuna murakorugare chinsemo cha Nyacheki bakurukanga Africa Solution Limited wana nibirake na bakross boka sanitizer sigona bokubaikera onyore sanitizer ya ochide kagando chenjida kamera ongetera insano chacha okirugire chinse 10 chabono murugo bachinse chigane cha Africa ya mochando kumwanonka Edwin Mokaya nchini gonkoro kwa MCO Gabra kijana mtulivu karibu sana yesho. Alright, ekerendo chegabo watera kwa rure asembe okwarenge kwa orina ontiri watebanga tochere yeso kurona makubeka gabo abamurabo kurugabo chinsemo cha Anyacheki ande tukarigere chi comment ga gusu otikandara rigere chi comment na otenga egintu nkiri gabo litone de torata kuna kidogo na kubulia orwe ebirengere libyao ndochega akurukwanga mpenda vinono au tayanga Watchman alitumia njia ambayo haistahili na hakuwa na any evidence that guy was a thief. Yakurukwanga mpenda vinono na rukwanire ya ruri birengere libyao byaya igona na bukuru birengere libyao gocha maiga ototenga naki otote inaki ayuruche manganaye kara kwananga umugano yumete modana rokoroserega ga buyega otare gunganki gitware ngi ukwanera onoga mugano yo nigoreiga omo Watchman oyo tinganji tukobaroka ba Watchman batigamba roke soja soja yegeita nigo yere tigetambukiro kyoko yoko ire net na gosamba oyo omukagerwa wobo ibi niga mubwatete akamotinga kwanza se post yestima na koiraki akaire etairi namubekire tunera tumede sengwarara etairi njare ngo kurende bone yenta tongeti ne net net iri chinda abange baito gutumia gwesibi akabwata akamunyo akayo kineke biriti agasako konyorokere bono umusori okorogo umusori bono tena agasako munyarokereri liquid ye kurukere wasambire net agasako munyarokereri eyu What do you think kumuntu yewete wo bonge kabisa tutanyara explain nama ngana wono timanye tiaye umwanchu murire liryo toligereti ayena kyoro chinkwane na kyoro chamangana na kolekanete ngobono tokogos umusacho yu na etane tiama chiko tutebe yu wetani alia setlia se factory by the way umuntu yigakorega sina ajabu factory uyagetani machika kagenda guchime bakamubwata bakageranga no mwibyande igari umukage bobo wibi bakubwata bakamutinga ase post estima bakamutinga mako nara akabwata niga bakachaka boniga binyarere kwa kumunyorokereria amanchari kere wasambire net nonya ariko bano mubegu ekinege ntugete kere very inhuman umuntu anyarete komokorera igobona according to me ngotebanga umuntu abwenerete akorera the same thing eka anyarete kokorera umuntu oyo
nere rindi barete net kwanza nene kabisa tari buna karia ye imugeti barete net engima bajerete engima igose chikoyana nubusa bado mbusa bodi chire chia usariwa chire matete bayoki bamunyarukire nere aigwere buna mumurore iwetu lakini gayo roche bono ayo morari nere fair and free judgment fair and free lakini maete very fair nakitote haki za binadamu no ndobata haki za binadamu ngorate utorenga ndone tikuira machiko ase amabokaito lakini gente ke wende kabe exceptional esengencho na no boroba iwete bora exceptional mbaba kolete lakini sumete nga neke ba kolete togote anga kebenki iyo kenene kubwekende mbiro ibinene ngero ngiyo kenene kubwekende na munyorukereti by the way lakini rende ngiminki atakwiruru gitambukero aidha ende gali koti asibu gosa kumero igisibu yega yangote umwanonka koti gakwiru koti abantu abanama intanyi Noche kampuni kwa kiraja all over Kenya in actually East Africa ne kampuni enene mono atanyare kugambia raisi bara ruchi bese mumuroyo abwatuku lakini rende bale gukora onyondirie kunyarekana nimete na betanyarekane onyondirie kunyarekana omuntu abwenta akora the same thing akorere to yonde ono rende iseko bego moraria ngesemete ngakende gyosio gukorera omonto gukubwata nayo gukorera obwego nawe wente ko bego ni ribono amachika Kenya taliko rusu bintu bine byabo ono rende iseko bego ndo nayo mete nabo gukorera bintu bito nayo tanji asingenje kidi onye nakorera omonto bobe tigana nje nkorera ubo tindakana nchendo chimbuya nkorera ubo kubuga kusa ndeto ukorera omonto bobe ndeto kuborie a question kwanya kuiberwa na iberu maramange na iberu kwanya kubwato na nechisimi na iberu bintu kor nyomba of course akaboronga rikagocha kare kuiberu iratoka kuiberwe kuiberu tutebe ebintu bya nyumba yale ndeto ta TV chikiango kuiberu kuri nyumba kare kuibeirwe bahati mbaya ririyo chigosoke umakonyora umuntu arakwira na kuibe ibintu umubwate red handed ngiora akore gitangani tadi oliiba umuntu nero iba konya ukoba bono ngwa maite gwatabukire kege ibintu byachi kwabukire mboto ko yari ngozingi bakubikire tukarara uchigosoka nya na leo chikuire na bono gokombi biri byatigara kwa mubwatire ko boko esengencho bagoteba ngekio bana kemenyete nkomutigaire but when we are many to anyoli romo you okay a simple question what will be the first step overtake ngo surrender first step obogimano bwamane bintu turakore mutu nebinene mumurominto ninki ndariskeri obogimo omuntu angake nonye negesirenkwe esengenje TV yana tigaimuki aire korende gituramubwate turabantu abange tigatomusana mununi nera kabisa mumusamba ukombekera magana muno turamanyerere kwanza esengenje ataite timonto rende aira nesengenje onomo ibi takore tigento inhuman mono obuibi negento ge botambe gikonya gukwano so onyo ubwatiru tiga ira nibinde bunabiba okay the same case kuruchinsa machi akisumu mumuranaro konyorejela keracha tekubwato kwa akaenda akabutora umutungi nakoro akayubutora akakoba umuturi baka police akabatenga bono na itiro muntu amezuiliwa nazuiliana na kitoto yake usina na no ari bado gabwa segete sen ubono ayena kioro cy'umuntu buno uyu nera nango umutu butoreto akabutora umutu ongina koro keini akayumoki koyoira police wishta kyatanga ncharo bono I surrender na itiro umuntu okarengi normal this person is not normal oikapi mukwanza obongo bwaye tumanye kwanza umuntu uyu is he normal ocha gukora egento buneke
according to you okorengi umuntu ore nomo kabisa nenda Kenya Nakuru is okay twachira amoga uyo Mombasa na kyo ta suggestinga anangara pimeto amagotonyo nyone ta choka ino biego uno muntu ore biya bana uno muntu ore biya kabisa ukonyorokerio muntu onde liquid ego samba kabisa egente yani paka no inchenko yumo muntu ombo bakora manje mategereri no ryo toriga ikarunge birengereri bya go chama igaba gusi Global Radio odatenga aye birengereri bya go buri imbiribi inyoranga aba gusi Global Radio gose AGR Media Services ngorutore obokoreri aseto kora live streaming nabira toke no bwato munyegonde iga nabira tokuriga da chinsemo cha diaspora turanyara guikeranaga gusi muyego ina we abone to ikerane go sonyorigererie buyo atendera kitunya aba gusi Global Radio to koletera teneni keto koletera teneni to endaga to live stream asibeza chinsini ni sana igona boto ikera enamba 0713745447 enoti sana nebere isano isato isano nebere inye isano inye isano nebere nabo twikera eriyo tonya kwatoko obokoreri obo ase enchera ya abeneke maboigo amaya narwe abuga hotel aitingo kwanera anayo mete watereriro kobo kwana ndikonye kunyurungoli mandi negesanda totebi toerene kia abuga hotel asa abantu oli banchitama pocho bona bunanjega pocho ngibalengereza bakaruka mapocho yani bintu bigotononta ase bali babyanjete bintu bunebyo nigo ko binyora imeya abuga hotel mubogani omuya ole imeya sina ngayali bono abumete sometimes obwansu bwegento unanachieto ronkaragira kolene nebiro nenga yale ayo gotogaire nachire bakona aragire yes lakini engebete naki asari specifically naki arenge koroko so njina tigango konya kwaragira njini manje torro tigango konya nonya kwaragira lakini bonego you owe me a meal haina shida wasoro wachipotegere no lyotegere tiabuga hotel gotoka gare chinsemo cha jogo buno kuru ase enchera ya daraja moja kuru daraja moja uchijogo gabwase abuga hoteliere is just around 400 meters na bwikororo wenyo rebintebi ya mapocho bunabiroka bintebi ya uboraro elibwe ya moyoka kwarare baka mambi ya bintebi ya kegima chindagira chingi ya chirosri nabando bwatu umanyi bwekerengo kigoro abuga hotel nero imamba meteke uzira to anyara marita manya ukuni sister we emphasize nero imamba I think bago emphasize na neminyama seki ndio kale neminyama but I emphasize no montonde okay example abuga hotel nero mtulivu kijana mtulivu kama kijana mtulivu yani mtulia tojende bali bakwage pe bago chio wete twanjiri na bantu bonse wane mamba nere yanchiri na kiro muntu I keep up alright tena rango gakuru kunga cute kinda mali awatanga njoni muone MC anatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa bana unaweza tunomenya kwa ina watu you catch cute queen mali a cute queen hapana nekene ngoteva ekene kabisa right umwanjo mategeri 0753241889 eri namba yetu studio kima nabo ogoto kunerigo chaga urubirengereri byao imeya bagusi Global Radio urubirengereri byao ayuro cyumusacho yobuli okubwata usambe netyo tonyeria omukagerwa bubwibi nentari nga yibe tigamuka gitasengencho egeso watanga hitless past agetani uchimalia a factory wata akamutinga sumoto we post akawata moka gatinga abas bachako mwabinyerere nakoko mwabinyerere bakareta netiri bakatonge bakayetongera bayetongya bachako nyorokere muntu mwanya bantu eketari Suzuki arenge gusamba bantu bali muntu mwanya bantu wata manyinga ama okuboli aye na cyuru cinga neye karunge birengereri byao mutoko gosiga uri mutana na gosete nuyibone totanga na gosete mona kitu ukigambeke oyo kabir oyo mutangani oyo musambete enate bangatumiyeki batumie the same way como samba lakini bono batumie na ene mattress mete mattress yara yibo batumie mattress
Kumusamba ne. In the Kenchendo Chenga is good. Eshiriro kwa. He has been arrested, by the way. Igono tigaba akumirubia. Meto pokontu wate no embwe ndongerwa kwa nanga. At times umetekere ndege kwirugalia. Okonyanga bachire baetire nchiragitega umuntu uri obeke rozina bond cash bail oigorego ikaigoreru. Kwararire. Mete na ararure abantu abankonyo mundu usaite to muntaga kupyenda gali ajelo bamutukabira to kwamorano ale gai sikone enda konya koraga ni gakonya marwa ko ra mekenyoro. Uigono kairanira abanyakinyoro babwente bamubwate bamubekire matress yina teba. Bikarwengere byo mwancho motegeria sabani gatianda myoka chiduka agusu kwirana nchikuri chimesmes chabo gona boko wakisimingo cha otebinga ebirengere biyago aye mbiri dunia milima mabonde na mito hiko pale pale dunia hiko vile vile milima mabonde na mito hiko pale pale dunia hiko vile vile milima mabonde na mito hiko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusi Global Radio, kwa majina naitwa Milly K. Kelly na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K. Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Ine aye no mulimi asensemo yobutugi bwe chingoko gose otete kochaka obutugi obwo bono ebintu byabaire ebyororo ntubwate ebichuchu bya Akena Blowers ina ye chingoko chigokina asobwango mono naboye gotwara emibere emenene bono ebintu bya abaire buya nabakonyora ebichuchu byerituko elimo abere gose amatuko atatu waitira asogwa kesimi enamba enoti isano ibire eyemo isatu isano ibire inye isano inye isano ibire gose 0713 745447 oleterwe limo lioka inyora mbosa tolikobolombosa besa Tegerari samarieta nguru kusaro nchangu igontegerete radio yetu station ekorukwa Abagusi Global Radio asenge ncho yobasemia inde tonyaka batogo serio butaka seitogusi na inche kurwali karo kankoro kweli asmabiria ni gontegerete Omugusi Global Radio na Abagusi no Mugusi etabauti gakinero nche monon kojeroka Abagusi Global Radio mbuya mona sega siengia to kwanyarane to serio butaka gusi yeito yali konyarikana gaki timotiga momente mbuya mono sana. Okay, abantu baminto iga ngontegerete Abagusi Global Radio. Nchutu ensiga iga turageramo chingeni no chire chinsaga omotere linagu byonse asobwamo. Ndorwara ndobwena kero kiombura twarwara kero kiomuna kera. Twensi tutochamo iga ase Abagusi Global Radio ambiamono. Okay, motegerete Abagusi Global Radio abantu baminto morwara corona. Nebo kara America. Inju boka sanitizer ekorusie binyinyi byonsi pinta kobise korwabu ntobwato omorobo gosamba obokima nesuguma tori obokimekeni karibu Emotegerete Abagusi Global Radio all the way from Nyacheki. Thank you. Unasikiliza Abagusi Global Radio.
basi bono mwanchi omotegereria ndonsi asole no muligereria twakorera ime yegepindi eke kia request hour abu ase ore no mwana nkaga iga na inje MCO Gabra kijana mtulivu eba unsaya erera ndetama iga ondevinga nkobe guchi studio rero imbwata chibese chinyinge chego koira ngayali kogira bugo hotel Yes. Yona kiondo chireta anganyete asoke kure studio togende moja kwa moja mpaka Abuga Hotel. Alright, shideka ni sato chia kiro mancho motigariri chia tigaire yawa chikora gachinsa 10 mwaka to chukora enkwane to bwaterero to so asige pini kerikyo mweli bono monte imbindo kingo babwatokera babwatokere una tabiye itere me tabiya ne no mbamanye wanje to kubwatokere ko bibwa na wasaba iri wasana ngo kubwata njano batara ko matokyo manene no kubwatokera to seni wasinchira yabene egima oyora semba bebe akorukunga Alfred Mugambi igarengo morogi akini agatoleka igarengo morogi babwate tugali nyakiore lakini babwatu agatoleka naje tega agatoleka story ya yonse atoreke tesengi nchabwate ya umunguru musanje mongoro mukwede no material ngoterara matera mayakima onye gotete story ya na agachire batindo koromonto namo yenyoraga abo guse Global Radio no erega gwase channel eto nabo kubatia story eyo yonse bono back to our topic of discussion to watebanga omusacho yo otongetie en net agatonye ri omukagero bubu ibi nchabana to kolerwa na bwate tu mwancho motegereri nje nateba nende insist na ki omuntu yagwenta korero the same thing erinde inere koba free and fair judgment nere bamutonya eri the same way una korera toyo wose bakore andake mono barete mattress bakore mattress inchi 6 bamutonyeri paka nere aiwera amanye naki mbobe gokorera abantu bande igo esengenjo bako mubwatoka omuntu nainde goikacha irore esengenjo ekampuni yakora nene ngochi komotonyeri ekampuni nene okay ngochi komotonyeri na ninchi na bako ndange naye bono naye okora rubo esengenjo nge chiri bobe by the in story ninchi na bako ndangeri na ngoro chibesia no mubuko ngore nchi site mattress twende tomotonyeri nere aiwere borrobo akirendo mwanchwa umurigeri wa Babusi Global Radio lishikerenga kere kwa watire omonto enchirenga buneyo igendo kora kingencho nkeringa totebanga lichiko libwatie omukondo sheria ichukue mkondo wake to wasikoira lichiko maokao to wasimubwato omwibi oyo moyana ne uchia sabaskali barometaki bakore ebintu to chakomonyenya to musamba to chonya nyongo to nyali nende nylon kurugoro onyandirie konyarekana lichiko lichenjigu esengencho omungwano oyo kwanza tinkomoroka mungwano lakini asobono teko ya kruba chomo teke chideka ando chiko mine moi goro chiza cha Afrika ya mocha tiamyo kachiduka nkwire na bono nekarengo cha kubwato kebindo bya una wansa bire kurugabo egere tuseniwe ase enchira ya beneke dunia iko vile vile milima mabonde na mito pale dunia iko vile vile milima mabonde na mito iko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusi Global Radio, kwa majina naitwa Milly K Kelly na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K Kelly. Mbarikiwe kwa sana. 0753241889 Abagusi Global Radio. Hello Abagusi Global Radio. Yo koranga ya mincho kerekegima o tera korra sembe no tera goterena afeni kerubo ko tabanga coronavirus mete corona ya chile borosana na yoto watega boka sanitizer egokora yani germs chionsi p paka yarusi chi virus chionsi chio chire asama gokago gose andonsi na boko yake sanitizer nonye na boko ranga komete tonya sanitizer kana boko ranga sanitizer kidogo tosha lakini abantu mbale baro wende ba sanitizer no nemeno yabo osebona alright mwanjo matagali ndoshika ebiro bikomyo gachideka ninye ngoro chinse 10 mo chapo no murogo bandoke omwana onka Edwin Mukaya ndoke MCO Gabra kijana mtulivu bouncer nani umwana onka yes onyo gombono wa tuner in request hour ndinyirange na Abagusi Global Radio na bagotonyora se app yaito
ya pia ito ere Abagusi Global Radio. Tonyore chinsemo cha YouTube AGR FM kompigo. Ngayali na inde Facebook tonyore ase Facebook Abagusi Global Radio, Twitter na ntoro kabisa, Abagusi Global Radio. So social media platforms angenchionsi etore Abagusi Global Radio. Ensure wachire chinsemo cha Facebook wanyarire ko like page ito na ko ye follow Abagusi Global Radio. Ende kero wikire gali ase chinsemo cha YouTube tafadhali. Kero wikirororo temanga to koruo bosa subscribe liyo onyara ko konyora emerobirite yamase yamongachinda lige chimesmesiga senchira yabeneke egima na ina watebono eronde nekero gontingingo kubwato kiregondi kirega utinda remonta ontenga mbwato kero watera gete nabo kundikiraga gosonga kiresimi ontenga ngotera kingo kubwato kera rango msms nerega butumetingo yo yakoro kwa Edwin Ratemo omwana omwana edu oiroleire gakia maiga ayo tuned in now from CBD yararia gose Nairobi. Asante sana my brother Edwin Ratemo mwana edu nachega gurukunga Emma mamake Metselin autanga no ari meyo morobiro kigima Oyakoro kwa Jane Ochengo watching live. Asante sana, karibu ndani. Right, akurunga keria sere otanga watching live. Oyago tebanga njoni muone MC anatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa bana. Siwapaki. Akurunga Damariso Gega hagontenga no ari mekigima yumuroberio tebanga Eldam Cute oyuningo yo. Oyakoro kwa Damaris Ogega tuned and watching live from Dubai. High five omwa. Omwana unka Edwin High five to you. Lakini aratore babirega amete wanarega request ngo chwataga nchibweka rondo chetore babere. Wacha na kabisa. Right, so cheka kulokonga nere Stella Stacy whatever tuned kama kawa from Middle East. Asante sana, karibu. Thank you my sister. Nara gonga Eliza kwa Moza tanga Barin tuned in. Akor David MC Rachonyo, mambo vipi whatever tuned in. Redemption Ministers wakatera gukora kwa Jameni komo ikire. Alright, tiganda kuligio ko morini bitutu na akora tengo mwanunga kindly play for me uongo by Iringo Advent SDA Choir. Sante sana mnega teaching message ya chiriga abu mwanchua omorigereria no motigereria keep them coming namba itonego ire 0753241889 watu wakirogocha watingi toko bwatoka totebingi toko bwatoka imaragoba engabune andonsi asote otengerete ko rotimate nga yore oleni nabo totebiga bwese comment section. Yes, otengi kubwato kirugaiga egere toseseni we ase enchera ya abeneke igima boniga ende toko bwatoka ogotera ngolega gotere na omulingam yanda kubwatoka kidogo egere toseseni we ase enchera ya bene. Wa kwanza asubuhi, wa pili
walipokea moja, na wa mchana walipokea